Aba bodaboda aba bakyera kubyara emitumba ahagati y'enguuto ibiri orw'omu Rubiri hamwe na n'orwa Karuvare barikworeka okwetumbwitwa kwabo ahabw'embeera mbi ey'enguuto ezi zirimu. Ninsaba ba members bangye babe babarekire kwekarakaasa twaza kuhandiika ebaruha ez'owa OC wa station eya Nyamityobora Police Station tugyende owa Kamasho atuteereho sitampu tugyende owa owa Kaganzi owa Kaganzi owa security atuteereho sitampu tugyende n'owa RDC tuze n'owa Kakyebezi twekarakaase omu mirembe. Oruguuto rwa Rubiri rwatuheza abasaabazi nitubateera ahansi bwaseesa bwizire ahabw'oruguuto orubyina. Nooteera ahansi omusaabazi, omusaabazi takwenda kumanya ngu n'ahabw'oruguuto atunondaguriza. N'abatuura b'omwanya ogu nibagamba ngu torikubaasa kurenga emyanya egi hatagwiremu owa bodaboda ahabw'enguuto kuba mbi. Buri izooba aha abantu nibagwa bwasheesha bwizire. Omuhanda baine kugukora. Abaana nibagwa, piki nizigwa, mbwenu nitwenda batware omuhanda. Chairman w'ekicweka eki, Siraje Mubiru nagamba ngu yaherize kuhandiikira abakuru ba Mbarara City South Division ebaruha erikushaba tractor y'okushara oruguuto beitu we Meeya Jomo Mugabi naagira ngu tibaine sente ez'okuta amajuta omu tractor ezi baine. Hanyuma tukatunga tractor Bakatusharira esente ziitu za 25 naki bagura tractor eyaitu nka nka South Division haza tractor eizire hati baaza kugikwereza nka chairman nobanza wagura amajuta. Kwonka ezi tubaire twine omu nshaho zoona kandi eziguzire gureda n'ez'amajuta tizikareebekire. Kwonka turiyo nitukwatakwata nitukwata oku n'oku kureeba ngu enguudo twazishemeza nitubaha amatsiko. Aba nibagamba ngu oihireho eky'enguuto mbi, beitu omwanya ogu gunagirwe enyima ngu n'eby'okwerinda n'ebibi. Ahabwa TV West, ndi Elias Rutugusa. Webare Elias Rutugusa. Abeegi abarikuza kukora ebigyezo bya PA.